y cena. Esto va a estar buenísimo. Así que tres opciones de comidas utilizando ropa vieja. Bien chévere. A ver, en esta introversión descubriremos la ropa deportiva que se adapta a tu ritmo y a tu cuerpo real. ¿Están listas para sentirse cómodas, fuertes y con estilo? Prepárense. Y en Gimnasia en Casa nos activamos con un baile acústico. Así que prepárate para bailar junto a nosotros. Por eso y más no te puedes perder Hello, lo primero en tu vida. Así que nos esperamos justo después de Telenoticias AM. Hacemos el repaso respectivo a las caricaturas. Bienvenidos a este segmento esperado por todos. Voy a empezar con inspiración desde el Miro. ¿En qué se inspira del Miro, Giovanni? Bueno, ayer lo que hemos estado viviendo es la calidad de agua en el río La Villa, que es la región de Suero. Por ahí dice un letrero, río La Villa, pero que no es agua llena de basura, y de todo. Y el río poquito, si no, poquito, uno le dice, ¿qué crees tú puede ser lo que ha contaminado el río La Villa? Ay, muy bien, dice el otro, dicen que la nieve que se roca de agua. Ay, esa nieve que se roca de agua, dice que se hablará.